bersama saya di channel Sakti. Oke, hari ini saya kedatangan paket elektronik. Sebelumnya saya kedatangan elektronik juga, TV Changhong ya. Sekarang saya memesan kulkas Polytron 2 pintu di online. Kalian bisa beli di toko barat daya ya. Ini harganya sekitar 2.500.000. Oke, biar gak penasaran, langsung saja kita unboxing.
5 tahun, kompresor garansi kompresor 5 tahun di sini. Ini belinya saya di toko elektronik Barat Daya ya. Insya Allah barangnya bagus-bagus. Saya juga udah beli kedua kalinya barang elektronik, TV sama kulkas ya yang saya ini. Ya, mudah-mudahan videonya bermanfaat. Sampai di sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.